Nay, agluto ka mo titikan ka nun, tita bakal. Apag isaw, nabaya ka dyak nangan itikas ta. Han nga para kanyam dato luto ak. Ano mga ruday ta? Impakan mo itasaw. Kanan dagi dya umay agsugal ito balay Anya? Apeng agsugal kayo dito eh. Asino tinang ibagakan ka pa umayam na gitag susugal iti balay? Katsak apay iparit mo. Ha! Makalip-lipat kan sa matan roding. Apay balay mo aya datoy. Ha? Siyak tinainagan iti dato nga balay. Siyak takim balay. Makikab-kab balay ka lang nga oray agasawa ta. Isungahang ka man nga kundi sita kanya roding. Kung namatlan no balay mo dato nga iso nga oray sa nga ribo nga tao ti awisak iti balay awan bibiyang mo. Ta siyak takin tawid iti datoy. Haan nga si ka naawatam. It's merienda time, mga cardmates! Ang merienda tayo pa, Wow! Mayata! At libre ang merienda. Anya nga libre. Magsigatang iti kanan na, Sa nga pulumat lang ti may nga slice ti kanan. Una yun, pabayadang pailaang matita. Kat talaga nga kasta negosyo nga rod. Sige, agmerienda tayo pa. Tapno, anda pa may sa tayo nga agsok-sok. Sige nga Rod, mangan tayo pa madamdaman ton ti bayad. Ay, kud, bagbagam, jasawam, maroding. Kumarit mo't nga Rod no kas niya bagbaga akapang. Amuyo mo't ti ugali na. Natangig ni tita. Oray ka sa nutikin na tangsit na bagbagam latapok. Nasay-saya at jaya dalat mangag na balakad. Ngamtay pulos nga awan. Nagsakit mo't nga Rod ti pa nagsasaunan no ka apong. Tanotub nga rin kiti aramidin na. Tila maisidsidir na. Pudno mo't kit nga awan income kamang ko kinkuha na asan ni kwa. Tanya nga ikot isumat nga Rod ti addaan. Oray pay. No talaga matlaan na patagkakunwa na nga sawanan. Di nan isidir dagita bambanag. Noan niya ti kukwa na. Kukwa matan na tagasawa kayo nga Rod. Nga Rod. Ang sabali at talaga ti ugali ti asawa kapong. Nasukir nga asawa. Ne, da kayo matgayama pong. Apay, anyat gagarayo. Adala ko maumay ko ibagakan ka, tita. Ay, amo konti umay ibagamanan. Nakaprograman ito panunot ko dagitang ibagbagayo. Memoryado pa kit dinata pa ulit matlang ti ibagbagayo. Mabit laeng. Oray siya nga pulo lang minutos. Adala ibagakan ka balasang kao. Ay na, handak man nga pagkakabawa na pong. Agawit kayo kit dinteng kayo aginana. Hang kayo nga pumanag na, tabaka maitublak kayo. Ala, agawit kayo. Ada sumangpot nga bisitak no madamdama. Amok, no asino, dagiti bagbaga, masya nga ilem. Dagiti pada mamanugal. Ay na, madi, ti kasta nga raramidam. Nadagsan iti biyag, ti kasta nga ramid mo. Agyaman ka kit dita nasingpot dya apo kok. Anang asawa kan ka. Ay na, mabalin ka di apong, Huston. Lap-lap dak ti bagit nga makasawi ti hangan na sayaat. Ngamne, pilitan dakmat. Agawit kayo kit din. Biyag ko datoy. Hanga da kayo ti mang palpalamot kanyak. Iso nga handak nga bibiyangan. Nate, balasang kao. Amok nga ulilakan ademang. Iso asyak pala ang timang sande iti pagrebengan kumad ang iti dadakkel mapimusayan. Nana Intang. Amok kamay siya kakadag iti mapan makisugsugal iti balay datita. Kwa. Pamagbaga ti may siya nga ina dayto, Iwan. Tulungam ki de jasawa mi di garden na. Awan mo't anak yung si kaswam. Iso tulungam jasawa magtrabaho. Ha? Di ka masaksakitan natay. Ngam para matlang iti pagsaya atam daytoy. Ijamon ti panagsugsugal mo. Tulungam ki di jasawam ngagtrabaho. Nana Intang,
Dahito matla ti amok apagsapulan ngamin. Ti makisugal. Linyak sa ngamin dayta. Takanayo nak amanga baknok wa. Anya? Makatultulong akmet nilakay ko. Baban dayta. Tamanga abak akmenok wa. Ay, sus. Ado, ti sabali panggadan dita. Engka makilabada no iso. Nana. Sana may parbeng day tang araramidem. Di mo tultuladan ya asawa jay apo kaw. Sana dumngag iti pamagbagaday jay. Amo ka nasingpad ka natay. Iso adang genak kuma. Kim na ti pamagbagayo ti may sa akaeskwilaan ni tita iti card, apong. Ni ka din ati ti bagbaga marodeng. Wala pong. Manon nga daw, ajak nakita na pa ni balay. Adon, ti absent na. Mayat nga rod, no kasta. Nasaya at unay, tadim nga giti pamagbaga. No, jak mabagbagan di asawam. Nagiti kasugalan na ti bagbaga. Pinda kamin ida kasarita. Tabagbaga ak idamen. Uwan man na pong. Naimbag ka na kayo, bakit kayo? Barang da kayo ti ipangag da. Wan, oray-guranda kaun. Basta sakbay nga ipulang ko ti biyag kaw. Kaya't ko pa ti makatulaw iti padak katao. Naimbag nga oras mo, Gido, nga asawa ni Gida. Nay, da kayo mat na naintag. Masya nakijapo ko, Gido. Kanayon nga konsumisyon, gapoy tararamiden di asawa na. Iso kayat ko atulungan. Itiritsuyaw, ti kaya tiyong ibagaan na. Di kaya palpalikawan. Sardangan yon, timapmapan ni Jay Balay Darudeng nga po ko. Sana sugalan ni Jay. Panunutan nyo kumamat nga dasawa ni tita ama disturbo yo. Ay, nanana, no agreklamaw di pumanawan. Saan naman ta balay da jay? Balay mo't ni tita. Ha? Aday, income kamang dya po ko yaw ka ni tita. Awan, Mike. Diyala siguro bado na ah. Nagsakit ba ti kasta pa nagsasaumon? Sika, Gido, nga asawa ni Gida. Agpapada kayo nito ugali kada tita. Inkay ka na ginanan. Sana nasayat, nagbanaw itikas ka na kayo abakita. Nakapsot kayaw. Di yung stressin ti bagiyaw, gapu ti sabali at taaw. Tilatan bagbagiyaw, ti pakibiyangan yaw. Di kayo makibibiyangan iti padayo at taaw. Panangisakit tararamida, Gido. Alakid day, nagawid kayaw nana, tanay, adapay aramida. Man, nakibiyang aruda dyan nga apong nila kay ko. No agsasaw ko na matlan perfect tamat nga. Huwag nga raw, tita. Apay, ayat saan na dito barangay tayo? Advisor? Magbaga? Jak amoy ti dyan nga bakat. Pati ni natin nga kadwa tayo sinugsuganan. Man nakibiyang da dyan nga. Sinugsugan siguro di asawam, iso akas jay. May samat na dyan nga asawak. Sugsugsugan na siguro ni apong na. Tapno bagbagaan da tayo. Kanayon nak nga tubtub nga ran. Nagsasaw. Kaslamat ka no nga dayang kamkamang na nga. Aw-awan mat nga pulpulos. Wala. Si Diram no kasi nga atipaan na kay tikayat mo nga aramiday. Sikat ti baos. Ta sikat ti aking balay di tayo. Sinaam kay din ano kasi nga apaan na ka. Bilbilangak nga raw. Numapon no anak talaga nga kasta ti mapasamak. Sige, rugyan tayo manantan eh. Nalpasan ti pa nagmimerienda. Kakadua. O, nay matikas to yan. Agkaiwaraman ang tirong-rong dito balkon. O, nay katngaminan dagi at tao. Dalos da tao. Ngumuwarada mat awara. Day, anyat tantana butubang di taruding baraw. Ay, kuha ninang. Nakita man bisita ni tita. Sakbay arumuwarak diti balay. Nadalos ang mapanawak. Ngam no sumang putak. Agkaiwara ti kumporme. Makitkitak nga rod baraw. Inaldaw nga da bisita di asawam. Nagaariwawa da pay. Tano agsusugal da. Pasaray at daarak apag sasangwan da. Apay, di nakadenggan di asawam ayaro deng.
Apaan nak no bagbaga ak ninang. Da kayo man kit di timang bagbaga, bareng da kayo tidanggan na. Ay na, pinadas kun abinagbagaan ite. Ngam nadlaw ko asintiran na ti maibaga. Iso amanipod iden, jak pinakibibyanganan. Jar na mo ti umapan no mabagbagaan. Wan nga ron ninang. No ati paag, tila maisinsinir na kanyak. Wan nga road, mangmangag kuno da dumadagiti bagbagaan na ken ka. Tagibasitin na ka mo launa yun. Wan nga ron. Ang naruama ko. Kan may sa agpaisumat ngamin nga awan income ka mangkukin ko ana ninang. Uray pa, ay barok. Saan arumbang nga isidir na dagitaken ka? Nakias-asawa pa'y langarod ken ka, no kas tagayam ti bagbagana. Ay, awan karbangak agreklamo diti balay ninang. No agsasaon ni tita, kasla kaaruba na kalaeng. Kasla saan mo't nga asawa ti pangibilbilangan na ken ka. Baybayan yun ninang. Dalo saklatan anag iti iwarada nga agbabarkada. Right? Ada tataulan ti aso yaw, tita. Ha? Ay sus, adda pulis. Ay, ilang mangyo na kita kakadwa. Tulungan da ka kadwa. Darasan niyo. Pag na kayo ni Jerry daw diya kusina niya. Rumar kayo ni Jayan. Darasan niyo. Opo. Ay, mabit lang, sir. Anya da jay, sir? Aday mawag ka na kami. Ada ka nagsusukal nito eh. Ha? Wey, awan mat, sir. Apay, sino tinang ibaga kanya yo? Sana naman sa pula mamuan nyo. O sino di kadwam dito malayo? No kayat yo, umaya kayo ay tionag, sir. Umayo kitaan. Sumrak kayo. Apay, sino tinagpulong ije pulis tatay? Si ka, Rodiang? Nay, nagpulong nga. Anyat amok di tangay. Ay, hangka nga agar-aramid, Rodiang. Tanumamuak nga si ka tinagpulong, patakyasan ka nito balay. Awan amok di ta kunakmag. Apay ko mga gipulong ak. Ipulong kakit din nga asawa. Sigurado ka? Uy, promise. Sino nga tangay tinagpulong? Uno ni apong mo? Uno ni ninang ta? Uno ni uncle ko nga ta? Uno ni ante? Uno ni insan? Ay, saan na tilat atapon, tanarigat tagkamalay. Uy, Mga numadaksan ka, tita. Tikit dinasaya at nga ramidem. Di kan agayab iti kadwam dito balay. Ta mga numatiliwan da kayo no sumaruno. Delikado kayo. imbag lang ang talis to, dagja kakadwak nga agtaray nga naglamang. Ay na, nag-adayon sa matunayan dato nga bantay. Ito'y tayon kakadwa. Uy, dito'y tayo ka kadwa. Irwar tayong tibalon tayo at tulda, kas ka nasakaw tayo, ap tayo. Sige nga rod, tairwar ko matanjay, merienda nga, imbalkot ko nga, kanan tayo. Daita ka, iti kay kayat ko ken ka, tita. No, may papanitimakan, alerto ka kanayaon. Ayun na. Apa, itulog ko nga rod nga, agbisin kayo nga kakadwak. Han mata. Sige, ag merienda tayo pay. Tanabanog tayo nga nagna. Ngam ne. Bayadan niya, ate kanan niya. Nagbalbaliw siya, matan niya asawam mapo. Di dan siya makanag sugsugal dito balayaw. Anya saan? Imalis dalay ti pwestuda, apong. Nay, sa dino ngayon. Diyan ka mo. Nga medyo sa kano ka bambantayan. Diyan ka mo ano, sa dino abanda. Ay na, talaga natangkan ti ulo da. Sa pagpapada da iti ugali, dagi siya nga kukuyaw. Kasano, kat isudamat akanayon ti agkukuyog. Di pa'y agaw-awi din ni tita no dagduma, apong. Ay, papapanan na ngay. Pagturturugan na. Diyan ka mo ano matmaturog, ano niya. Tanong sumangpot iti balay, soyaab. Intun ko, maturogan iti agmalmalam. Ay, kastaya. Mapuy-puyatan siguro gapoy ti bisyo na. Huwag nga ta, apong. Kastamlat ta akanayo nan gidaw. Lumaklakay ka nga awan pagbaliwan na. Tala ka man kita.
Nasakit ti ulaw. Apay ana siya kay, naabak ka manan. Basol ko manan, no naabak ka iti sugal. Basta maabak ka, siyak ti pagidas alam iti pungtot mo. Ang uli magkakunak na eh. Malawanan ka gina. Padasuma, tay darum kagidaw. Apay ti kunam, di ka kabailan ngay daram. Postal ko lang. Di ka ka di makawawat. Ha? Di mo na yun ang tisakit ti ulaw. Magmamalasak lang arunan ng kastapal at ibagbagam. Ay, ala, tarumuarak nga rudan. Sa anak komportable diti balay no adagong unget nga awan gap-gapuna. Nangan kan tatagido. Saan pa'y nga raw, tita? Si Kangay. Hanak mat nga mabisin no kastoy nga mga abakak. Sa balimot kanyak. Jak marik na tibisin ko no mababakak. Tadyay isusubot ko ti pampanunutat. Ay, agkabalik taranta agaron, tatagido. Agpabigay ka mamat, tita. Si kamat la kanayon ng ti mga babak. Awan mabalin, agsuswerte aktad ta, kadda kayo matag mamalas. Anay ko, Ruding. Ruding, agri ang kaman. Apay, bakit? Nagsakit nga perperme datutian ko. Maululaw ako niti sakit na. Ha? Anay ko nga perme. Ni, apayin ngay. Anyat kinan mo aya. Awan matikin-kinan ko tatay. Anya nga taday ngay. Maululaw ako nga perme nga talaga. Sige, itaray ka langan ni di ospital. Nabayag ka din, amarikrik nam ti sakit ti tiyan mo? Uwan, ti amo kakat gagangay laang sakit ti tiyan datoy, so nga hangko nga inkan kano. Anyat ko nada aya. Ada problema iti internal organs mo, bakit? Agkakalat ti sakit mo. Anya? Na-trigger siguro, hindi ka na yun ti panagbisin kan panagpuyat mo. Kasano ngay? Agasak? Maopera ako, ano anya? Maagasanak ka di pa, Roding? Ikararag ta maagasan ka, bakit? Lukas ta, na ospital mo ni gido nga asawa, marigida. Wen maray, mapanak ita iyayan na. Kimaro ti sigod asakit na iti dalang. Kantay high blood na. Anya, ay nabisyo mo nga min di asawam. Inabuso na ti sakit na. Wen nga rod mangginom lang nga rodan. Sa agpuyat pa'y kan agbisen. Papanan na nga ino di kumaro ti sakit na. Ay sus, nagpadaan dan akin ni tita. Na ospital ka numag. Karuruar na la idi kalman. Kahit kumusta nga tangay? Ado ka no ti agas na. Kan maoperan sapay. Ala, una yan. Nagpadaan dalaki di meten ana ospital iti asawa. Wen tagpada da mo ngamin anatangken ti ulo na. Roding, ayan mo lakay. Umayag. Apay ka ni. Ada iparamid mo? Makain inumak nga perme. Tulungan nakman nga bumangon. O sige, mabit lang, bakit? Ala, kumpot ka ititanggat ko. Ay, Ano tinakabatil at danom mo, bakit? Uminom kan Anyat pagsangitam ngay. nagsingpot ka ngamin. Naasikaso ka kanyak nga uray. Tinagtagibasit ka idi, Roding. Ala, di ka nagsangit. Asino ko matagtinulong no saan adatang agasawa. Makon konsensya ngamin. Tunggal malagip ko ti. Panagsasaok kanyam idi. Sorry, Roding. Lakay. Ala, lipatam daytan. Saan ka aginura, taay ayatin ka unay. Inayat kalata, nga ure kas ti tratom kanyak. Sorry nga tal talaga Katsapay ko matahang kanto nga mga asikaso kanyak.
Sapay, ado pa iti agasak. Pangalaan ta nga iti kwarta rodiyang. Saan mo na problemaen na ita? Tiket di pa nagimbag mo ti panunutom. Bawal ti ma-stress kan ka. Adda ka asi ti Apo. Patsek adi na tabaybayan. Mairemedyo ti amin. So di ka madanagan baka. Ay, anyamat kastuyan. Awan pa'y may suot abadaw. Muring amin oy. Ay na, amom mat ajak masangot ti aglabala kay. Intun day off ko pa'y lati panaglabak. Kan awan mat aramidam dito'y balay. Di si ka kuman ti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagadan tupay ng under di sayak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Unay matikasta sa umon eh ma. Ito lang mat nga awan trabaho. Mano atawan na nagtrabaho akiti construction. Adandani pa'y nakadisgrasya ak. Apay, awan kadimat karbengak nga ginana. Uray sumagmamanula abulan kumamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo dayta. Ngam napigsa ka pa imat nga trabaho. Uy, napigsa ako. Ngam aginana kang rudmut ak. Apay, hindi ka makawawat. Ingka kat aglaban. Ay, manjak. Ibagaran tupay nga undernak. Kat di aglamang kang aglaba. Tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaununan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldong. Eh, problema ka daytan ah. Anyat nagan mo aday, kan manutawin mo, single ka kadiwan no sa anay. May natinagan ko, sir. 28 taon kon, kan may sa nga single mom. Kahit nakaamuam ngay nga kasapulan na kitibaba una naday. Nakitak mat EJFB. Iso nga, binirok ko na ti address yo. Okay nga raw, mabalin mo ti mangruging ang trabaho. Katnay, jak kaya ti sadot ababa unay. Jak kaya ti marites, kan jak kaya ti rawat ababa unay. Ha? 3 times adilang ti pandangan di daw. Awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, uwan, sir. Kasapulak ngamin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kan ng trabaho aday. Paiso aya nga adda ka no babaunan niyo Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo ah. Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasano nga rin day tangay. Makaam mo di manugang nyo ah. Kuna namat a problema na kanudaitan. Adan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anya lat kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kan agid ida ah. Agkuy-kuya ko ijay balay. Isu nga rod ang nagtrabaho ah. Tadimat aggunayon. Manipod dandanin natin nag-itipas dek apag trabahuan na idi. Di mat simbrakan, nagbutangan. Anyan? Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Jak amukan ko ana. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan mina? Di nakapagserbyan. Ta saan asyak ti amom? Ha? Ni Rafi lang ti amom dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagserbyan. Kan di nakilablabaan iti badok. Ni, apay ngay manang. Wen takabailak ti mangilaba iti badok ading. Nilakay ko na ang ti pagserbyan. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunan na. Ha? Mina, umay ka man pa itaday bagak. Umayan manong Rafi. Apay? Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga rin ti isweldokin ka niya. Ni, apay ngay mano? Una, tabasit mo't ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay. Anya? Ay, iyag mo nga rodan ti swildok, tag-awid akon. Pumanawa ko nito balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan ti tulagan ta apa nagpay mo kas babaw nun dito balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pa laeng.
Kat sinaur nakmat ngamin. Sasauran nakmat manong. No kasta nga raw, jak ito din ati suldam. Tadi ka matagtong palit itulagan ta. Anya? Kat... Kasanulangan nga jay diaper kan gatas ta nako. Agpakpakaasi ak manong itad mo ti swildok. Sige, ure ka gudwalangan ano iso. Tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplate ang agawid. Ha? O, sige. Kita no kasanaw, mina. Ay na, nagpintas ko ti asawa ko na ya. Nagmayat nga agkanti pingping mo pa kahit. Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso ang nalailo ka manan. Ni bak, may. Nagsuldukan ba ka? Juan, apay aya. Bumulod ako man iti pasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldom kan kwa na. Alakanin ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Paggatang iti bagas daig chay, kanda dumapay akasapulan dito eh. Alamat ka na. Nagpintas ka pa yun. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldom. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak, awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pay ah. Awan igatang ko iti diaper kan gatas ta anak ko manong. Kanawan pagplite ang awid. Ay, kasano nga tayo tuyan, Mina? Naragrag ko magnamin di pitakak adayin. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan. Agdarumaklangan. Ha? Ni, saan Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagbayad ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Langina dahi di, di ginatang ka. Swerte ano malakom dahi di. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan nga agpailay. Tayo nakilako di washing machine, tayo iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may daram. Kay, agilako ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day dyan. Di ka mo ngamin bang to diti kwartam. Ay, di mo ilako day dyan. Saan atila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin nga agkatulong kat awan mo't kwartam. Nalastog ka nagsasao. Gaputad na trabahom, tagibas si tanak mo launa ya. Kahit basol ko nga rood na awan trabaho. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bakit ka ang ilakog di washing machine mayaday. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarum kan. Pasensya ka na. Uno, siyak lang ang tiyawin mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawa ka, para kang ka. Kinapuno na, nabayagan na kursunada ka. Inlibad ko lang na ita. Ang agpaisaw, nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan, ta panawa kong di asawa. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawa? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akan yam. Sapay hangka nga narigat nga ayatan, ta adamat ti itsura manong. Eh, patsin lang namin Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso ka dahin. O niya, kayat na, ta agawin ta ni di lugar niya. Katanyat pagpleti tangay. Agdiskitara ka. Manumad na ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne, adamat ka duam. Uwan na nang iso ni Rafe, boyfriend ko. Ha? Agmanwak na na. Aga, sumbrak kayo. Apay, Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasya da. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanya.
Basta diya kay pala kumaag kakaida ah. Tanay, diya kayat ang maulit ti pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafe. Taam mo mat a single mom ti anak ko. Ana, no, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapol nga ag kayo iti pagsungrod. Ta kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na itanana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pel ag kakaida kini mina ah. Ag kaida kayon to no ikasarmon ti anak ko. Nagkasatak na kinayat na kamera. Wan angam ada matanan asawam. Nagpada talaga. Padamot na anak mo. Ay, Kung saan natamot na pagkaidaan ni nanang mo. kat aganos ta ah? Agam, ilibas tanto ti agkasilid. Nagrinam to mat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kas dyan nakaturong nga marik nanam ay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafe. Kan di ka madanagan, ta sinaa kong di asawak. Inak to alahanin nagiti kauskaw, ta dituyin ti pagyanak. Ha? Agpaiso? Way, no kayat mo, kuyugan na, tadwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat ah. Baka anya pa itaramidan di asawam. Kahit andan jay asawa, manakaw. Awan pa'y nga rod, tatang. Madanagan akong. I-post mo lang nga iti social media. Ipanawagam, amapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay mo takas ti purpose mo? Apay, missing ka kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Katang din post mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawid. Intong bigat. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitlaang. Hello! Hello! Kasangsangpot mo pa'y lang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Aga brudak. Anya? Ijay. Kat iji abroad Inak manggod, tapnawan may bagbagam. Tapno di may bagbaga sa dutak. Imbagak ay asadot ka. Saan mo? Mabasak ta panunot mo, Emma. Iso nga aga brudak. Ngamnay, di mo nam naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sakto makapaw ay. Kasano day ta? Adan ay passport mo. Andan, inlakad ko iti limod. Anya? Nagbiitan ngay. Na moderno itan. Automatic kami nun. Biglaan mo day ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamat ang imbaga. Talaga ajak imbagbaga tapno maklahat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga rod. Sana kabalak ti agbiyahe asisya. Adagat kastan. Di pala nag-apply, agabroad ada agusan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kastamad nga rod ti kunaktatang. Iso alinapdak ngam umapamat. Ngam kunanamat nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo kuma Imposible mat daytan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Agabroad ada agusan. Bulilikaw. Nen, dumundir ka, Rafe. Ha? Ni, apa na nang? Di nakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundir ka. Taagiddaak dito'y abay mo. Tapno mabuhantayan ka. Anya? Nariknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka napan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napigsa ti radar ti lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo ikan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday to'y. Kaya't kalaang abantayan, Rafe. Ni ko mga rudmina ti abayan nyo sana siyak nana. Si ka nga rod, apay di ka makaawat. Agyaman ak unay itiindanon mo kanya kain san lando. Jaklaim pagarup ama aramid ti asawak ti kasdi kanya. Pero orisyak. Kas na jakpat yun tinakita ng naglawag. Naka-holding hands da.
Very sweet na nga kuy-kuyo. Sandak anak kita insan. So na lang tada kadwa na bakit. Nanang siguro di babae di dyan. Insan. O sige, mapanakon. Oray taintad kong kadris da. Makamukan na niya taramida minsan. Masyanak lakin ka sa may bagak tinakita. Wan, nagyaman akmanan insan lando. Halo Emma, apa yung mawag ka? Awan ang cutie ba eh? Apay nga italasong batang tawag ko. Ha? Apa ya? Parigang harap di signal dito abro. Abro tarapam, manangan lilang. Ha? Di ko lang dyak ang mo tararamid ang Rafi. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro at pinagdawid mo dito balay. Kampay di, katulong mo. Ang babaeng maggayam. Awan papain mo. Alala, sana pud mo reta. Pud no may tababaw ng lagi day. Nabitlaan at daan kami ti relasyon. Wal, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramid ko ti kasjay, kapoy ti utang ko kinkwana. Kan awan na pasama kiti nagbatan may, ta stricta ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangagkuti saritaan nyo iti asawam. Adamat gayam asawam. Ay, kuha na. Sina akon ni Emma. Sinina akon ko na kuma. Pumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam ti inaramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may sa asilid. E di dyan mo pailaan nakita ka sa balyan tinariyak na. Kasla saan ka mapagtal ka na tao. Ay, kuha. Sinina akon dyan sa awak na. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Mag-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Padakaw. Sorry Pakawanan na ko ma. Nagsubli akon kin ka. Ala, sobrog ka. Tani, adar aramida. Ha? Anyat ko ang. Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taijayan ti pagtrabaho. Ha? Hindi nakpanawan adarlay. Promise. Agtrabaho akaw. Kanagsingsing puwit akaw. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Tawanan bibiyang mo kanya. Ang sinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di Emma. Sorry ka din Pakawanan na ko ma. Puno, anagyanak iti balay damina. Awan na pasama kiti nagbaadan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Inggolakay. Agawid kanundaan di dito'y balay. Kadwa na ti asawa na. Agnaedan di tao'y. Kastamot ti kuna ni Anjay. Pumanaw da kanon ijay pag-abangan da. Tanaikat ka no di asawa na iti trabaho. Nay, apay ang naikat ngay. Nagaramay iti saan ang nasayaat, iso ngay nikat da. Nagbawas da ka no iti trabahador. Tanalugi jay kumpanya a pagpapaayan na. Anya, Nagado ang maikat. Isupay tinapili. Ay, addan sama nga minsan sadot jay manugang ta. ay kat, nairaramat siguro nga isot na pili ang naikat Ay, anyat umay da aramidan dito ingay. Naimbag ano amuna ti agtrabaho iti daga day di alalaki. Katsuruan na No talaga kayat dan ti agnaed di tao'y. Irwam nan ti bagina di ti probinsya. Kunak nga min idian ni Sebastiano ti pakiasawaan di anak ta. Tapinsyonado. Kanado ti sanikwana. Ngamday jay mo't alalaki ti pinili na. Ay na, nalpasan ti amin. Nagkasardan. Awanan ti maramidam. Nagsayang nga road ni Sebastiano. Nagmayat kumatibiyag na no iso tinakiasawaan na. Sa bali laki nga rodon tinasawa ni Sebastiano. Nagmayat tibiyag ye asawa na ita. Siting pretty. At dapay katulong da. Ay way, gimatang dan sama ni ti baro alugan na niya. Wen nga road. Agsusukat tilugan da. Numaumaan da tilugan da. Gumatang damanun iti sa bali.
Nagmayat ti biyag jay asawa ni Sebastiano. Day tala agluglugan ti kukuan na. Kasladun niya. Dala, gusto na ita panagapal mo. Ay, anya nga tatirik na tibak ng ti asawa na. Ha? Nagmayat siguro. Sayang, nubalasang nubalo ako ma. Nagpaaramak mo't idikin ni Sebastiano. Tila sasawam mag. Bakitan kan ngam kakasta pala ti ibagbagam. Dadi ka lang arug tumangad iti barsangan. Dahil ta pala agpaaram, tiyan iti panunot mau. Uraya amabalo ka, sakan to agbiro kiti baknang apakya asawa man. Kaanon to pa'y ngay? Agkabawak to siguro numabalo Katanyat plano yo, anak ko. Dito yun at talaga, ti pagnaidan yung agasawa. Nanang, tani nagrigat mo tibiyag ijay syudad. Nang runan awan trabahom. Awan pagbayad iti abang kan paggatang iti makan. Kat Jacob sat mo ngay ijay syudad. Apay, di kay nagkitkita aya. Saan nanang, taadayo mo't ayan na. Adayo tayan ti trabaho na. Ay, kumusta nga tamot tanda Jacob sat mo. Di pa'y umawag mo. Di pa'y agparik na. Sana nagaw-awid ayan nanang. Ay naminsan la dyan nagawidan na idi. Idi nagkasarja may sa abarkada na. Awan mo't pakakuntakan kankwana. Tanapukaw na kano ti cellphone na. Bareng makagatang tumanen iti cellphone na Awan pa'y nobya na? Awan pa'y matiyam-am muna. Jak amua iti day akabsat mo. Kahit anyat ko inyo dito ingay. Naimbag no amo ta asawam ti aggamulo iti daga. Amuna nanang, sigud matakas ta ti trabaho na iti lugar da. Kat naimbag man ta dito'y tinapanunot yu apagawidan. Saan nga ijay lugar da? Nagaduda iti balayda. Adu dagiti pamilyado kakabsat ng agnana iti balayda. Irwam mo ti bagim dito'y lugar me ninyo. Nariga ti panagbiag mi dito'y. Adu matkit de ti pakipurdiyaan dito'y. No nagagat ka makipurdiya, agbiag ka. Ngam no agsadot-sadot ka, ay awan agbisin tabuksit mo. Kabaalam ti agaradaw ninyaw. Uway, nana. Nasaya at nga rod, tadda nga mintay nuang me. Kat ado ti mangay ayab kinitatang yung agaradaw. Tangtangdanan da nga agaradaw. Ngam agsurinder mo no daduma, tamabannog mo. Lakay nga minen. Ay, apag iso nga rod nanang. Nalaing ni ninyo nga garado. Inga, apay, talaga nga taakas JJ manugang ta. Apay, Mirna. Naulimag, saan nga agsasao. Sa laag sa uno at dadamagang, di mo pa'y mangag nga agistorya. Wen kun saan latmang mangag ko ngay bagbagana. Ay, talaga siguro akas diti pan nakaitao na Adamot tao akas ta. Naulimag. Maikawa ak nga dakabalay ang naulimag. Imbag no saan amabangles ti katay dayjay. Ta saan amaukukap jay ngiwat na. Sa laagukap numangan ken agsuyaab. Problema na daytan Sana tila pakasiksikuram bakit. Ta saan ngagpapada ti pan nakaiparswa ti tao. Adda na saaw, adamot na ulima. Jak kaya ti kasjay a klase ti kabalay. Kasla siyak ti matuukan. Di pa'y makiistorya mo. Nakakaumlatan jay bibig na. Anyat klase a manugang ti kasta. Bagbagam tuman di asawam anjay. Ibagam asurwan na ti makisama dito'y balay. Ni, apay nanang? Adda ka di problema kanininyo nga asawa? Jak nga rod kayat ti kinaulimak na. Surwan na kumamot ti makiistorya. Anyamot ti kasjay. Nakakaumlatan diyang iwat na. Sa laagungap no agsuyab. Talaga akas dyan ni ninyo nanang. Naulimag ka talaga. Kahit naulimak, kahit saanan nga agsaw apulaos. Sa laagsaw no dadamagam.
Ay sana mabalin kanyak ti kasta. Bagbagam, masikuranak nga dakabalay ko asaan nga agsasaw. Sana bali at makipulapul mo't kada tayo nanang. Makipulapul ngam di mo tagsasaw. Anya mo day jay. Di mo amo ti aday ti panuno na. Kataw-awatan nyo latan Takasta ka nga rod ti kinatao na. Saan nga rod amabalin kanyak ti kasjay nga style? Masikurana. Ninyo, suruan mo nga minti makisao iti padam a tao alakay. Saan nakasta nakaululi magkalatan? No adda kasaritam agtungtungad kalatan. Suruan mo ti makiistorya kas ita. Kung kunamlaan. Di ka man nagsaon. Kay, anya ko matibagak ngayon bakal. Kagura ni nanang tinaulimag. Isa pang nga asim. Makiistorya ka mangamin kadakwada. Ungapam ngamin matangiwa mo Anya, naawatam jimbagak. Masapula pakisamaan ta dananang tani awampay balay ta. Naimbag tulan no addan bukod ta balay ta lumasin tanton. Naimbag oras mo, Auntie Mirna. Nay, si kamot gayam bobot kaanakan, sumrag ka Adan ang kalinggawan tay. Nagpailay, tamapan ka no agpapukis. Apay aya, Agparado kami kumaantay. at datay manugang ko, isunti umay agarado. Apay, amuna niya ti agarada, wantay. Amuna, isunti ng sublat iti arado ni uncle mo, tanakapsutan ti tumang ni uncle mo. Aya, sige nga raw. Ibagayon tuman, tao may nabigatan tay. Sige. Ay win, isurum tuman jay bayaw mo kaanakan. Isurok nga. Kunak man muna ti agaradaw. Apay, isurok pa lang nga. Isurum nga agsao, tasaan nga agsasaw day jay. Ha? Apay, umal. Saan? Ngam nauli mo nga rog. Sika ti maibagay akad kadwana, tanasa uka, tarabit ka. Mayat sa, no sika aka na yun ti kakuykuyog na. Tapno maakaran iti kinatarabit mo. Ay, apay nga, asan nga agsasaw? Ay, ala no, sakti kadwa na, isaw, sigurado ang maalisan iti kinatagarek. Wan nga rod, kasta ti kayat ko. Nasao, nalaing amak istorya. Saan akas jay akas la natuktukan abisukol. Sa laagungap jay ngiwat na no agisubo iti makan, kan no agsuyaab. Kumusta nga bayaw? Maya, Agnaid kayo kanin dito bayaw? Saan kayo nagsubli di syudad? Ay kayo may tatag kakadwa tayo. Ala, tangay insurok mo tanti araduam. Panawan ka antay nakpayag paraspasan niya. Tayong tunmalpas mo ti panakaradom. Agsango taman tapagin istoryaan ta niya. Ala ka raw, panawan kan bayaw. Tapno ada malpas sa trabaho ta. Ipakarakin ka, insan nandiya ha. Pagsetek man ni bayaw. Ani, arak mo ta, igam mo. Way, napan ko ginatang ni testor. Tagset kami man ka ni bayaw ninyo. Ala, saan nga agsasyat di asawa kinsan? Agsyat angam sa gaysawan no, wala siya ting glass. Ay na, di ka di mananagan insan. Basit lang. Amang ano siyat lang, ti kurang ken ko ana. Tapno maikat na ti kinaulimak na. Di ka pananagan insan. Tay surok di asawam. Ikat ti kinaulimak na. Tatang, tulungan dakman tayong tayawid ni ninyo. Nabartag ka no. Imawag ni insan bubot itay. anya. Apaya nagbartag. Saan samot ngamin nga agin ilum day jay. Ay na talaga saan tatang. Dayjay nga insan ko binartag na ka di manugang yun. Ay, nagloko mat na di abubutan. Malang araw, mapitla ang tagkamisita. Tila aramidang bubaut. Apay nga, abinartek mo to'y bayaw mau. Pasensya kayo ng kal. Marang kunak no tumarabay. Amay kat na ti kinaulimak na. Ngam ad-adama tasan ngagsasaon. Kunak tumang ngamin kan ka di mo unay pagsyatan insan. Anya ngay, dinala ka nga ron mayawid di baginan. Pasensya ka rin saan. Ala, agawid tayo ninyaw.
Di ka mauba, iso akibinundakan ka ni Anjay. Kabaalam ti magnanin nyo? Di matagsawa pulusan, iti pinagset ka, insan. Ultimo one kan sana balikas, di na may balikas. Kung akong makatulong ti harak, saan magayam. Kimaro di matagsawa pulusan. Napanan ni Tukmam. Asinaw at tukmam. Jay manugang mo Manipod ita, panagana kon iti Tukmam, tadimat ang sasao Apulos. Oo na yan, ti kasta panagsasaom. Pati ti kinaulimag ti tao, pakasikuram. Di kakit agyaman, tanasingpot jay manugang mau. Naggagat pa'y. At least, uray na ulimag, na alis tumot ngagsapol iti kwarta. Kita kat inal daw amapan makipurdiya. Di pa'y aginanan Apulos. Kababa inti kasjay, di na ammo ti makisama. Ammo na ti makisama. Nalaing to pa'y makipulapaw. Makiistoryamat no ko Makiistorya nga. Kano ag tungtung edlat ambag na no adagi istorya. At least agtungad. Mayat kidi ata ayunan na amin nga ibagam. Tapasig atungad ti sungbat na. Jak kayat ti kasjay nga style. No kastamat la akaguram jay manugang mau. Nasaysaya at la lumasin dan iti pagnaadan. Ibaga, tagipatakder dan iti ure kalkalapaw la pagnaadan da. Tapno awan pakasiksikuram. Ala, ibagam tuman nga rod kadakwada, Ingo. Uwan tatang, talaga mo ta kasta ti plano ming agasawa. Uray kalkalapaw laang, basta nakalasin kamin. Wayne, may mayat mo't laeng no dan bukod yung apagtaengaan anak kao. Sumanaong amin jay inayaw. Mangibabain. Uray dengdengken jay asawam, agsaulat ta iti kontraken kwada. Isa paspasensyaan niyon jay inam. Ipagam iti asawam. Uwan tatang, nasingput ni ninyo. Maawatan na dayta. Okay nga road. Bye. Asina ti kinasarita mo ti cellphone mo, meron na. Jay anak ta lalaki agawid da kano. Taumay na itulod ti asawa na. Asawa? Apay, addan asawa na? Adda kanon, kat masikugan. Anya? Umay na kano itulod taag na dito iti asawa na. Tagtrabaho, tapno addan to kano pagkasarda. Sino nga itinobyan na? Taganaw? Jakam mo, maamuan tanto no sumangput da. Si kagayam, ti ibagbaga ti anak mi nga asawa na balasang ka. Untatang, rimwar mo manan di anak yaw. Ay na, kasjay na dayjay. Basta agawid bitaw, mapanadagaos iti ayan nagti barkada na. Di nakpay inyam amu magkada kayo. Loko nga raw dayjay nga anak may. Isu ti asawak, di na pay ko na. Ay, anyat nagan mo nga'y balasang ka. Maribit tatang. Ngambit ti palayaw ko. Aywan, ayan nga tagbalin akatugang nga babae. Da kayo maalat adda, tatang. Ay na, agdigdigaw sa balasang ka. Urayang biitay. Wan tatang, makaurayak matkit de. Awan problema. Ay na, nagdaga ang gayam dito lugar yaw. Kan bambantay gayam dito. Kasla awan tattao. Adaw, ti tao dito, ino adaw kasyaw. Maurnong da. Nagboring matibiyag dito yan, tatang. Diyak kumakayat tagyan dito. Ngam alaman langan. Ipagpagapok ijay anak yaw. Takas tamang amin ti kaya na. Si kagayam ti katugangak a babae. Siyak gayam ni Bet, nanang. Ay mirnamot tinagan ko. Naimbag man, takayat mo ti agnaid dito'y balay may. Diyak kumakayat ngam kapilitan. Takas ta ti kayat di anak yaw. Ditoyak kanungagpas nga ay ikatun Adayo ti lugar mi dito. Ngam asidag iti ili ti balay may. Saan akas dito'y abambantay. Ay na, pasensya kayo nasa uak. Saan nga agtal na tingiwat ko asubanaw.
masikura na nga men, no jak agsaw. Iso pasensya kayo, no adda tartarabit ka. Ay na, kastakit di ti mayat Kay kayat kun ti kasta, ngam jay na ulima. Ay na, masikura na klaasan nga agsaw. Naruam tingiwat ko ako manutay. Iso pasensya andak ano nga lawangwak nanang. Ayos laeng ko nakbat. Kay kayat ko kit di ti kasta ngam tay saan nga agsasaw. Nanay. Agong unget mananjay manugang mau bakit. Basol ti anak takanayon met ngamin amapan iti ayan dagiti barkada na. Unay ka matin. Grabe gayam ti kinatarabit day ta manugang ta. Magbagay na tinagan na abet. Bit at tarabit. May mayat met ti kastan ngam tay saan nga agsasao akas ijay asawa ni Angie. No siyak, mas kay kayat ko tinaulimak ngam ti tarabit. Makarengreng tinatarabit at taaw. Bet, adda indanon da kanyak ije istor. Sasawan nakmet gayam itiliklikod balasang ka. Ne, apay, anyat imbagbagada nanang. Ibagbagam ka no asadutak nga asawa. Aday talaagid-id kan agselselpon tar aramidag. Ajak pay agluto. Ibagbagam asikat para luto dito'y balay. Ne, katagpay suma nanang. Apay, di yung maaklom day ta. Ayos lang tagchismis, bastag payso. Binigat mo nga minan ti iruruar mo ama pa nagchismismis, bet. Parbangunem pa yun ti mapan makichismis no kwa. Ay di daklap dan iti kayat kong aramidan. Takasta ti pagragsakak. Ti mapan makiistorya. Wen, ngam di na kumamat is-istoryaan iti sabali a tao Ang payso madagiti pagpagak. Ti madi, katong parparbukay ti sarita. Day ta ti madi nga aramid. Iso apang nga asiyo nanang. Di daklap dan iti kayat ko nga aramidan. Tan nakairuwama kun ti kastol. Napananmanan jay manugang mo. Nalabasak ijay store. Imbang ka naman ang tagchis-chismis ijay. Anyan, sigurado man nga ruden asyak ti sarsaritaan na ijay. Nagluko da ijayan, nagsaparimwar. Oray at kay kayat mo saan? Paborito mamanugang da ijay. Kunam akayat mo launa iti kinatarabit na. Jak kayat ti panang chis-chismis na kanyak. Nagalas gayam ti ugali da ijay babae. Anya ita, ti mas kay kayat mau. Jay natarabit, wano jay na ulimag. Ay, may mayat gayam jay na ulimag. Tadi na kamapan is-istoryaan iti sabali a tao. Nagbidutak lakay. Nay, anya da ito'y ipadigom ninyo. Karnit manok, nanang. Ay na, agyamanak ninyo. Kanayon da kami apadiguan. Tunggal agluto ka at dalat ta ipadigom ka da kami. Pasensya kan no adaman nasasaok ang nakasairam iti kalabas, baro. Sorry ka dagijay. Oray na ulimag ka, ngam nasingpet ka amanugang. Naparabor ka pa'y. Nagasat di anak ko kun ka, baro. No kasano ti kinagasat ni Anjikan ka. Isumot ti kinamalas jay anak ko alalaki iti tarabit nga asawa na. Danuman, Flora. Mabit lang, nanang. Adoy, ala, uminom kayon. Hindi pa check upin at tani nakaroon tauyak yun. Ay, check up. Gastos lang dayta. Kasano nga ron nga gimbag kayo nga, no di kag pa check up. Flora, mangipaburak to man iti urigan tayo suti lumag. May sa kayo mo. Agpada kayo nga umanuyak kininanang. Hindi agpa doktor, kuyogang kayo. Iyag mo ti pagpadoktor ka na siya kung ti mapan. Uray siyak,
Itad mo ti pagpadoktor ko, tasyak ti mapaan, tanay, at dapay trabaho, Flora. Kabalan nyo ay nga uray da kayo latmapan? Well, na talaga ya. Napigsaak mat nga uray adu tirik-rik na. Uray siya, makawayasak. Mala, agkuyog kay nga rodan ama pa nagpa-check up. Tapno dya ko naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza, Cardo. Mapan kan iti papanam, tamapanak meten iti papanak. Huwag susima. Ayan tayo kwartak ngay. Aday ta, ginudwak tinted ni Flora apagpa-check up ta. Adun sabat kan ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta. Sa ismil jay inted na. Alang araw. Kahit anya nga oras sa malpas ka, ta agkuyog tamit lang agaway, tapno sana makadlaw jay anak ta. Agteksakto, wano awagan kanto no dandani ak agawi dun. Sige nga raw. Kahit papanam nga rodan ba kahit Inakpay agpakukuken agpakulot. Sa aktumapan agpa-facial numalpas. Si Kangay. inakpat agpaputis pa, kun agpamasahay. Nay, Karto di kag bababae. Amangan no adda chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapan ijay. Chicks nga ipagpagamay. Dapay lang mangayat kanyak-ayak at lakayaan na kaon. Lakit ay mapantan. Agsina talituyan. Awan trabaho mita, Flora. At dala kay, rumwara kon. Agkuyog ta nga rin. Ta mapanak matan itayang tinegosyo ta. Aywan. Di mat ko naman apan nagpa-check up na ng kantata. Wan, nasapa darin war. Binaon ko idama pa nagpa-check up, tanay umanuyok damatan. Di damat inala nagitay card day ti clinic. Anya, kaimbagak mga laan na dagijay. Ang mga no sa bali man na doktor, ti papananda. Sa bagay, ibagadan nalipatan da. Sana balit dama record da iji clinic ti Dr. Dan. Inton maminsan, kuyugam ida no kas di mapandag pa-check up. Tanay, kasla sa ang damat nga agim imbang. Ay, nairanama nga ron nga da trabaho klakay. Kuyugok to idan ano follow-up check-up damanan. Nakabaybayag kamuten. Itayak pa'y nga gururay dito'y paradaan. Nagkapwam ayan. Napanak nagbiro kiti sapatos kao. Kahit adda nagatang ma. Ada, wag-wag ngam original. Nalakapay. Usar taw amapan makidaya inton bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa'y tirupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Ala, agawid tangarunan kanay, malumag. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. Adda ijay bag ko. Orasyak, at damot ijay bagkaw. Nagtumarak pa yun Kahit anyat ko na ti doktor kada kayo. Kat agagas kami Tumaran mi kano dagiti agas may. Para uyok mo di inresita ng agas. Nan, kita akman ti aga. Ay, inakman pa'y agsiar. Anay, nagsakit mo tanti tiyan ka. Inak mo nagdigaws tani, dagaangan na. Oh, ina, nagpunap. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iti parlo. Ay, tumanaul man ang dananang kantatang lakay. Kanayon dapat nga agpa-doktor. Gamapay nga taadi damot laging bagan, bakit? Ay, huwag marod Kan awan naglaw mo kadananang kantatang. Apay, Kakulkulot ni nanang, kan kapukpukis manan ni tatang. Papukis a papukis, linawas nga agpapukis. Mabilbilang lang aro jibok dan papukisan na pailaan. akabaybay ama. Anda siguro sobra itintad ko akwarta kadakwada. Ay na, ibagam ka ni nanang, ta saan pa lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabangsit ka agas nga ikabkabil na itibok na. Agpaimpagpay Nantay nakman kita nida.
Ang mga nun nalipatan dati nagtumar iti agas da. Awanan naibusan tay agas ko. Oray siya, naibusan, Flora. Anya, manulang aldawan nagtumar kayo na ibusan. Katisumat latiin ta di doktor may. Wen, Flora. Ay, jak kayatin ti agagas. Nagpait, nagrigat at ilmunon. Kasla maisalat iti karabukob ko. Nagdadakkel nga agas. Oray siya, husto na ikayo na natumarakaw. Nan, kita akman tabagyo. Nangikan nyo iti agas yun, nanang. Tatang. Awanan, imbasura ko. Oray siya, imbasurak mo tiyan. Nanang, agreeing kayon, mangantayon, aldawan. Ni, naimas pa'y malaturog ni nanang. Ni, anya dagito, anda dito rabaw ti lamiseta da. One set mo ta beauty product. Adda sabon na, toner, pang night cream kan sunblock. Tayo mo, nalatak kan nangina branda ito'y. No kasta? Agus usar ni nanang iti kastoy? Ne, nangalanda nga iti gatang da. Kat saan madimawat kanya? Nay, aldaw mo gaya mo. Nasayata na ka rin kayo, nanang. Da kayo tagus usar ka dagito yung pagpapintas? Ha? Ay, uwanan ako. Apay aya. Nagnina mo dagito eh. Wan, ngam epektibo mo. Kita tirupak. Kaririin ko pa'y laang ngam mayat lata tirupak. Natural beauty. Ah. Adoon na yun ti sakit ko. Iso ang masapul nga agpapintasak iti husto, Flora. Anya, agpaagas kayo Saan nga agpapintas? Ay na, uray agas ka nga agas. No talaga akadeng mo, awan mabali na nako. Anya? Diyak kaya't timatay alusyang. Iso ang masapul nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton matay ako. Naimbag nga orasyon, nanang. Agmano kumusta kayon? Naimbag man tapi masyar ka mi anak ko. Ay na, kailiw ka na anak ko. Nay, agmay sakamot. Yan ti asawam, kandagiti anak mo nga ay. Jak ingkuyog ida, tada klase na. Kanadamot trabaho di manugang nyo. Kumusta kayon? Ay na, nagsakit ti saka kanak ko. Anya, apay? Simron sa mo ti arthritis ko anak ko. Awan ikaatang ko iti agas ko. Sige, taikan kayo iti igatang nyo iti agas yun, nanang. Iso ngay mayak, taumay kayo ikan iti allowance yun. Ay na, agyaman na kanak ko. Ay, ami anak ko. Ay, agyaman naktapi masyar ka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan jay antiparak. Masapol ang masukatan, anak ko. Sige, taikan kayo mo't iti kwartayo, tatang. Tapno aday gatang nyo iti eyeglass nyo. Wen man taray, kababain mo't ka ni Flora akamsat mo. No iso akanayon ti pagdawatan may. Kan kasla umimimot mo't tunday kamsat mo. Anya? Wen, agpaiso timbaga ni tatang mo, anak ko. Saanen akas ide, akanayon na kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayo naman ti itad mo kada kami, anak ko. Ay na, ay unayin ayaday ti amarikrik na, hay. Ni, ape atap-tap payaan nyo taulo yo. Nakarupangat kayo mat. Nasakit taulo yo? Saan nga maulawak? Anya, kapapanan nyo nga rod nga, ape nakarubat kayo. Wen tainak ko mga rodag pa-check up. Saratay intadje kabsat mo ako arta. Alang nga rod, kuyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ka, ay oray mo't tan palimtagmanan ti sakak. Nay, apa yung tatang? Limtang nga ron man ang ti sakak, hulyaw.
Agagas kayo Awan agas yun Kadagsao kayo mo't. Agas. Makaumadengdeng ka na itang agas. Ha? Kuyugan nakman kit na ijay plaza. Mapan kayo iti doktor? Ay, di kayo pala nakigidan itay kadananang. Kinuyog ni Flora ni Nanang ijay klinik. Basta kuyugan nak, ta sa bali mo't ti papanak. Ha? Papanan nyo ngay. Sapay adda kumapapanak kita. Sige. Idagas kayo niti papanan nyo. Ta makikuyog kayo ton kada Flora kan Nanang nga gawin. Nanang, anyat ko tayo ditoy. Saan mo tatay klinik ti doktor yu daytoy? Wen, tagpa-facial Kan ipatrim ko tikiday ko tapi muskul manen. Ni, kunak man nagpa-check up kayo. Ay saan? Check up dita nga. Ay makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta balikas. Isunto mo la amatay da tao. Iso nga agpapintas tayo kiday. Bakit ako nanako? Umadanin ti apit ko. Iso nga agpapintasa. Agpaubinga. Agpapudaw. Kanaminan. Padasag pa'y mati agbalin anapintas sakbay amatayak. Ay na. Maminsantay lang nga agbyag dito'y lubong. Iso nga enjoyin tayo anak ko. Nanang? Diyak kayat nga uyawin dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numatayak. Nagalasmet da ito anatayin. Nukunadan to nga Anya? Nalakaya ti mauyaw. Iso nga agpapintasak iti husto. Tapno presentable ti rupa. Inton mailungunak. No kasta, saan nagpa-check up ni Nanang? Bakit? Saan? Napan ka nagpapintasan. Agungot-mot no ibagak nga agpa-check up. Ure ni Tatang, idindagas ko iti kunana apapanan na. Jimot jay nang indagasakin ko na. Anyat ko nakano jay ngay. Kat agjim Kunana nga agsaksakit ti saka na. Kasla saan mo ito ngagpilpilay, di simra ka jay. Simmarang tamad. Aya? Kitam ka nito'y muscle ka, susima. Di makildan na Nay, ay wag. Timandisal mo tindagita masal mo. No kasta, napan ka manen nagpadakkel iti masal. Wag, ariga at numaliwayak da ita. Taag loy-loy ti kudil ko, no jak minti na rin. Napanak mo't nagpa-facial. Kita umot to'y rupak anay. Nagkinaysan ka de. Uming impis mo tarupa, ma'am. Katuan ay aywan agayam. Di Domingo ti pa nagpa-facial ko. Kahit kumustan jay agsaksakit at salmaw. Ay, isulat ta Nasakit latta. Kan pasaray maulawak. Ipankunsan at talaga. Oray siyak nga raw. Pasaray agulawak butag. Oray ko man aggidan ta amatay tapno aggidan ta mut amay tabaw. Wan ko mga road. Kano aggidan ta amatay. Ti kayat ko, duwata nga agidda iti may salungon. Tay good for to ti alaan da alungun ta. Ada nga tayo good for to alungon bakat. Kat agparamid dan tua, ipasadyata. Ay, no apay mo't nga may namatay ti taawan niya. Wan nga rod ngam saan abalin Tinapatag kat gwapo ka, kan napintasak no matay ta. Nanang, ayan nyo. Nanang. Nay, manangami. Sika magayam. Wan Flora. Nakaturog magayam ni Nanang dito'y silid na. Wan, naiturog na ti panagbuy-buya na iti cellphone itay. Ay, una yun. Nagpintas mo ni Nanang ang nakaturugan. Ay na, kasta ti kayat na. Uray maturog masapul ka nung ag-make up. Tamangan numatay abigla, kunana. Anya, nagpuskol ta lipstick na. Naglabasit ta bibig na kan pingping na. Agraman kalug ti mata na. Ren. Nakaritos pa'y
Kan kita ang tabado na ni. Ay na, kaslamot bado ti agni ng tabadonan. Nagado asilap-silap na. Kan nakakwentas pa'y itinagdakkel. Nakarilupay kan sing-sing. Kumpleto ta alahas na. Una yan, ultimo pan naturog da, i-make upan da. Kasta nga rod ti kaya na. Tamangan ka no saan na makariing. Kati kaya na napinta sa matay. Anyan, kahit ni tatangay. Nakaturog mo lang dito sofa na Apay di mo nakita Nakakupure mo lang. Ayun, jak napansin. Nakasikig mo ngamin, iso ajak nadlaw. Nakakurbata ang nakaturog, kan nakapumada. Naka-foundation pa'y katarupa na Nakabangbang lupay. Ay, una yan ngay. Agkabaw samot tindag iti dadakkel ta kabagis. Ay, diyak mo Wan siguro Mangrugrugi siguro, ti pa nagkabaw da. Nakapsuta. Bumangon kayo, tamangan kayo, nanang. Inyo nagkundito iti kaninyo. Ada ka magayam, ame. Wala, taimbaga ni Flora, masakit kayo kinitatang. Ay, ipanminsan anak ko. Bumangon kayo, kitdit namangan kayo. Siyak ti mga sikaso kada kayo, tawan ti kabsat ko, na panagtrabaho. Diyak makapangaan, natamnay ti panagraman ko. Alaam man kit di ta make up kit ko. Lukatam ta iruar mo ti lipstick kan make up ka. Ha? Make up anak. Nalipatak ti nag-make up idirabi Alaan, kan lipstick anak. Tamaulaw ka bumangon. Ay na, mangan kay kit din. Taagtumar kayo iti agas yo. Make up anak pay. Bye-bye am taagas-agas dita. Tulungan na. Maulawa. Ni tatang, mabit na ang tayo nakitaan nanang. Diyak kaya ti mapanay di ospital. No matayak lang. Maklon ko palubos akong to'y bagik amatay. No talaga akadeng kon anak ka. Tamapan tayo iti ospital. Saan anatang kanti ulo yo, tatang? Manang, apa yun? Ay na, nasaya at tadda ka na ading ko. Maululaw da nanang kantatang. Iso ako na, ipantalaangan ida iti ospital ading ko. Agkakanat mo tanti sakit da nanang kantatang. Wen nga rod, iso ang masapol ang maasikaso daan na imbag. Di tapay la itulok arumor da iti balay. Wen pagsaggay-saan tapay la idaatan Agpada tamot abisi no daduma manang. Wen, alaak ni tatang iti balay. Tasikamot ti mga sikaso kin ni nanang.